A hram thawk an van tlawm ngai, sinain kan bawlung chuih tama pawl zong an bawlung chuihnak an van rai, tling tein an van phan ṭhan. Hmai kum bawlung chuih lai cu kaa ngaih lawlaw tu hi nai kan chuih hna le an thiam bak si. Music zong an thiam, bawlung chuih zong an thiam. Pathian le an duh kaa bochan taktakmi hna an si. Pumh lio zongah phone tongh lo ding a si lai ti kha thawng van thanh ta ka duh. Ah, si tuchun tuzan lei kan chim dingmi hi nunnak bia timi kha tlangtar si lai i. Johan kuat khat a ngan pakhat a hme pathumnak le phungthluk bia ngan 18 hme 21nak kha kan rel lai i kan dihlak tein Pathian ṭihzah bu in dir hna usih law Pathian bia relṭi hna usih. Johan kuat khat a ngan pakhat a hme pakhat in pathum tiang 3 2 1 A hramthawk tein a rak um cangmi nunnak bia kong kha ca in kan in kuat hna. Cucu kan hna in kan theihmi le kan mit in kan hmuhmi kha a si. A si, kan mit in kan rak hmuh i kan kut in kan rak tongh. Cun khawhmi ah cang tikah kannih nih khan kan rak hmuh. Cucaah cu kong cu kannih nih kan chim i Pa he a rak umṭimi zungzal nunnak kannih sinah langhter a simi kong kha kan in chimh hna. Kannih nih kan hmuhmi le kan theihmi cu nannih zong kha kan in chimh hna. Zeicahtiah Pa le a Fapa Jesuh Khrih he hawikomhnak kan ngeihmi chungah khan nan i tel khawh ve nakhnga kan duh. Next. Phungthluk bia ngan hlei ri. Ah, riat 21nak. One, two, three. Lei nih hin thah khawhnak le nunh khawhnak ṭhawnnak a ngei. Cucaah na biachim theitlai cu na co a herh lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak pek piak seh. Kan dihlak ṭhu hna usih. I kan chimmi kha nunnak ti kong kan chim i atu he a pasarihnak nunnak bia timi kha a si i kan van relmi Bible cang kha aa kalh ngaimi khi zeitindah van i pehtonh hnga ti khi a har ngai na tein tlawmpal te a si khawh chung kan van pehtonh la le kan van i fiang ko la ti ka zumh. I Biakam Thar chung a lar bakmi minung pathum cu Peter le Jeim, Peter le Jeim le Johan kha Jesuh Khrih nih a thimmi hna cu sinain Jeim aiawh ah khan Jeim hnakin Paul hi a lar deuhmi si. I Peter kha zeitik lio ah dah Jesuh Khrih nih auh ti cun nga a tlaih lio, nga a tlaih lio auh bantukin Peter cu thlarau tlau tampi a tlaimi ah Bawipa nih a hmang ve. Voikhat thawngṭha a chimnak ah mi 3000 nih khamhnak an hmuh i kei hi ka chim sau ngai cang i paza khamhnak hmu ka thei ka thei ve rih lo pakhat hmanh um lo khawh zong si i Peter cu thlarau tlau tlaihtu ah Bawipa nih a hmang taktak i voikhat a thawngṭha sermon hmanh ah mi 3000 a thlennak an hmu. Paul cu Farasi phungbia cawnpiaktu lawng a si loin zeidah a tuahmi, zeidah a thiammi ti cun deu saktu a si. Tent maker, puan thlam ka ti lai cu te khi a saktu a si i cu ve bantukin zei ah dah Bawipa nih a hlei khun in a hmang ti cun Khrihfabu dirhtu foundation ah khan Khrihfabu thawktu ah khan hmun kip ka kip a kalnak ah Khrihfabu dirhtu ah Pathian nih a hman ve. Cu ve bantukin Johan zong hi zeitik lio ah dah Jesuh Khrih nih auh ti si ahcun Jeim le Johan kha sur an thenh lio ah ti an sur kha an belh lio an thenh lio ah khan Jesuh nih auh hna bantukin Khrihfabu a rawk cangmi sersiamtu le remhtu ah hin a hlei khun in Johan hi Pathian nih a hmangmi a si ti hi van langhter ka duh. Zeicah ti si ahcun zultu 12 hna zong kha an thi dih cang i Paul zong kha a thi cang. Zultu vialte lak a chan sau bikmi cu Johan hi a si i cu tikah zultu dang vialte an thi, Paul zong a thi cang tikah Khrihfabu ah zeidah um ti si ahcun cawnpiaknak hmaan lo. Jesuh Khrih hi Pathian taktak a si lo timi cawnpiaknak kha Khrihfabu chungah a lut tikah Johan thawngṭha kan rel ah siseh, a cakuat kan rel ah siseh, biathlam chung kan rel ah khin siseh, Johan nih biatak tein a chimmi cu Jesuh Khrih hi Pathian a sinak kha fak khun in a langhter i cu Johan nih atu ka van relmi zongah khan Johan kuat khat a ngan pakhat a hme pakhat pathumnak kha Paul cakuat kan zoh si ahcun biahmaiṭhi lunglawmhnak khi a chim lengmang. Asinain Johan nih cun cu zong cu chim loin a hramthok tein a rak um cangmi nunnak bia a chim duh bak a chim duh bakmi Jesuh kong kha direct bak in a chim colh. Cu Johan nih a chimmi cu nunnak bia Jesuh Khrih kong kha a chimmi kha a si. I mah chung kan van lut hlan ah Pathian nih hin aa langhnak Pathian aa langhnak hi phun thum in langhter hmuh khawh a si i a pakhatnak cu Rom a ngan pakhat a hme kulnak ah hin sermi thil in Pathian aa langhnak kha a si. Vawlei a ser hramthawk te khan Pathian nih cun hmuh khawh a si lomi a sining, zungzal hmunmi a ṭhawnnak le a Pathian sinak kha fiang tein a langhter ko. Cucaah silhnalh khawhnak zeihmanh an ngei lai lo tiah ti. Hika ah Paul nih a chimmi cu Pathian nih hin a sermi thil in sertu a um ko ti kha a langhter ko tiah a ti. Cucaah cun Pathian a hngal lomi, Pathian a zum lomi hna nih hin Pathian hmai ah hin i silhnalh khawhnak hi zeihmanh an ngei lai lo tiah a ti. Hi kan biakinn aa dawhnak, hi vialte aa dawhnak cu a tuahtu um ruangah khan a si, a fiang komi cu. A tuahtu cucaah cun vawleicung hi tluk aa dawhmi, vawlei khuaruahhar a simi aa dawhmi nih hin sertu a um ko ti kha mi vialte nih hngalh khawh dingin Pathian a um ko ti kha hngalh khawhnak kha sermi thil nih a langhter ko ti kha hi zawn ah Paul nih a chimmi kha a si i a pahnihnak Pathian aa langhnak cu a bia Baibal bia in a si. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng kap hnih har vainam nakin a har deuh. Hlanlak in a cheu khawh, nunnak le thlarau an i tonnak tiang, hliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin, duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih tiah a ti. Pathian aa langhnak a pahnihnak cu a bia Baibal Cathiang in hin a si i cu Pathian bia Cathiang bia Baibal ca hi cauk dang bantuk sawsawh a si lo. Cauk dang bantuk sawh a si lo, a nung i a ṭhawngmi a si. Tuanbia sawsawh a si lo hihi a cang cuahmah liomi a si. A luancia kum thong hnih ah a cangmi thil tuanbia sawsawh a si loin atu lio kan ton cuahmahmi zong hi hi a bia ning in hin a si, a nungmi a si i a ṭhawngmi a si. Cucaah cun cauk dang bantuk sawsawh in kan ruat lo ding kha a biapi tukmi kha a si. A nung caah, a ṭhawng caah kan rel tik ahcun a kan cawmkeng i a kan huhphenh i a kan kilveng i a nungmi a si caah kan nunnak a kan kilveng khotu a si. Kan rel tikah hi Pathian bia a nungmi bia kan rel tikah kan ruahnak, kan lungthin ṭhalo vialte zong kha a sersiam i tukforhnak chung zong in a kan kilveng i Pathian caah zumhtlak tein kan um khawh nakhnga ding ca zong a bia thiang a bia nung hi Pathian nih a kan pekmi a si i Pathian nih a duhnak zeidah a si? Nangmah ca nangmah a kan ser hnu chan zeitindah nung seh ti a kan duhmi vialte zong hi a bia thiang a nungmi cathiang hin fiang tein a kan chimhmi kha kan hmuh. I mah kong Bible ca kong cu tam kan chim lai lo ca a pathumnak ah Pathian aa langhnak cu a Fapa Jesuh Khrih in khan a si. Johan kuat kha ngan pakhat a hme pathumnak chung kan van relmi kha Jesuh Khrih in Pathian aa langhnak kha a si. Vawlei hi ser a rak si hlan ah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si. A hramthawk tein bia cu Pathian he an umṭi. Pathian nih zeizong vialte hi cu bia thawng cun a ser hna i bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo tiah a ti. Hika ah bia, Johan nih bia timi hi ahodah a si ti Jesuh Khrih kha a si. Jesuh Khrih cu bia a rak si, a hramthawk te a rak um cang i bia thawng cun zeizong vialte hi ser an si ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi kha a si. Jesuh Khrih lila zong nih a timi cu keimah hi Alpha and Omega, A in Z ka si ti khi si. A hramthawk in a donghnak ka si ti kha Jesuh Khrih nih khan a chim. Bia a si, a nungmi bia. Inn tang ah khin ka khaan ah khin cauk tam ngai um i khi cauk tampi khi cafang 26 alphabet 26 in ABC cafang 26 in ṭialmi lawngte a si. Cu bantukin cauk dang ah hmun dang ah library tampi um i khi vialte cauk zong khi cafang 26 kha pehtonh le fanhmi lawngte khi an si. Cauk ṭhaṭha kan timi zong khi cafang 26 tein a chuakmi lawngte an si. Cu ve bantuk vawlei cung thil a ummi vialte, sermi thil vialte hi Jesuh Khrih thawng in sermi lawngte, Jesuh Khrih in sermi lawngte an si kha hi zawn ah hin kan hmuh khawh i Jesuh Khrih cu a nungmi bia a si, nunnak bia a si. Nunnak bia. Cu nunnak bia cu nangmah le keimah nih kan co i kan zumh i kan i nunpi, kan cohlan a si ahcun kannih zong nih nunnak kan hmu kho ve. A thimi Pathian mithmuh a thi cangmi nih cun cu Pathian bia thawngin Jesuh Khrih thawngin nunnak kan hmuh khawhnak kha a si i Pathian bia cu a nung i a ṭhawng i a um lomi kha a bia thawngin um seh ti i an um. I phungthluk bia kan hmuhmi kha zeidah a si? Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Cu ve bantukin minung bia zong next ah van kal rih ko law. Phungthluk bia ngan 18 21nak kha Pathian bia cu a nung i a ṭhawng i a um lomi zong kha a chim tikah um ser an si kha fiang tein kan hmuh khawh. Asinain phungthluk bia ah hin 21nak ah a ti vemi cu lei nih hin thah khawhnak le nunh khawhnak ṭhawnnak ngei Pathian lei kha si ti loin nangmah le keimah lei kanmah bia kha si cang. Hi kan lei kan bia nih hin thah khawhnak le nunh khawhnak ṭhawnnak ngei cucaah na biachim theitlai cu na co na ei a herh lai tiah a ti. Pathian bia cu nunnak le thihnak a um lomi kha um seh, a thimi kha nung seh a ti i a nungter khotu a si. Cu bantuk minung kan bia hi teh a si ve maw ti si ahcun zeidah aa khatnak i zeidah aa dannak ti kha tlawmpal kan van zoh lai i hika zawn ah Pathian bia cu zeidah a si ti si ahcun Pathian bia cu creative word a um lomi kha um seh a ti tikah um kho. Minung cu hi creative word timi a um lomi a cang lomi kha um seh cang seh tiin chimnak power kan ngei lo. Asinain minung kan bia, nangmah le keimah kan bia zong hi Pathian nih ṭhawnnak a pek ve i cucu minung kan bia cu cultivate word sersiamnak ṭhawnnak a ngei, hrawhnak ṭhawnnak a ngei. Na bia nih hin a um lomi khi um seh ti khi na bia nih a ser khomi si lo natein a um ciami hrawh khawhnak le a um ciami sersiam khawhnak hi na hmur ah na lei ah kan bia ah hin Pathian nih a chiahmi ṭhawnnak a si ti hi tuzan ah hin van langhter ka duhmi kha a si. Nek ah van zoh usih law hika ah stick and stone may break my bone but war will never hurt me tiah a ṭialtu ka thei lo natein Alice Messi nih a timi cu stick and stone may break my bone but war have the power to destroy me tiah a ti. Khuidah a hmaan deuh hika timi cu lung le thing nih cun ka ruh zong an hrawh khawh ko natein bia nih cun fahnak a ka pe kho lo ti kha si. Hika a timi cu ruh le thing le lung nih cun fahnak a ka pek khawh ko natein bia nih cun ka nun a hrawh khawh ee tiah a ti. Zeidah a hmaan deuh pakhatnak maw pahnihnak? Pahnihnak hi Baibal cawnpiak ning zong si. Bia, bia thamtham cu tiin kan chimmi bia hi a ṭhawng caah minung pakhat nunnak zong a sersiam khawh i minung pakhat nunnak zong a hrawh khawh. Cucaah cun kan biachim hi kan i ralring taktak a hau. Na fanu sinah, na fapa sinah, midang sinah na chimmi bia kha an nunnak a hrawh khotu zong a si i an nunnak a sersiam khotu zong a si. Mi tampi cu mi nih an kan ti ning kan ruah ruangah kan i cenet lo bantuk kan thinlung a fak i mi tampi cu mah le mah mi bia ruangah thahnak tiang zong a phan khomi si. Vawlei cungah a ṭhawng bikmi cu zeidah a si ti hi biahalnak um i ralkap an ti, cu an ti, cu an ti, asinain pakhat nih a timi cu vawlei cung i a ṭhawng bikmi cu bia a si tiah a ti. Mipa pakhat nih, siangpahrang pakhat nih, uktu pakhat nih cu cu thah siseh tiah a minh bia a chim cang si ahcun thah a si ko. Cucaah cu ve bantukin bia hi a ṭhawng tukmi hriamnam vialte lak zongah a ṭhawng bikmi bia a si caah kan hman tikah hin ralring tein kan hman kha a haumi kha a si. Sizung kan i piah tikah an kan hal tawnmi cu zeidah a si? Sekhan kan i piah tikah a na lei chak an kan ti i kan lei an kan zoh tawn si lo maw? Ah kan ti kan lei an zoh ah khin a dammi maw si dam lomi tampi an theih khawh. Kannih cu kan theih tuk men lai lo natein a cawngmi a thiammi an si ve caah na lei an zoh kan lei an zoh ah khin aw hihi a zawtnak cu a zawmi a si a dam lomi si ti khi na lei ah khin tampi hngalh khawh a si. Cu ve bantukin thlarau lei zongah kan biachim kan holh rel ning ah hin hi pa he hi nu he thlarau in a zawmi maw si a dammi dah si ti hi hngalh khawh a si. Kan biachim kha negative lawngte mi soiselnak thangchiatnak lawngte si ahcun thlarau lei ah hi cu ti kha a fiang ngai ko. Mi chiatnak lawngte mi thangchiatnak lawngte chim bu cun thlarau lei a ṭhawng tuk khawh si bel lo. Fiang ko mi cu te. Cu i nan kan ṭhawng tuk i thlarau lei zong ṭhawng tuk mi thangchiat lei zong ṭhawng tuk ahcun a hmaan lo tinak si. Cucaah cun kan lei ah hin ṭhawnnak a um i kan lei nih hin kan biachim kan holhrel nih hin kan dam maw dam lo ti zong hi tampi a langhtermi kha hi zawn ah hin van langhter ka duh. Matthai 20 Matthai 12 a hme 33 in 35 nak kha kan zoh lai i Jesuh Khrih na chimmi a si. Thingkung cu a kung na ṭhatter ahcun a thei a ṭha. A kung na chiatter ahcun a thei a chia. Thingkung cu a tlai in hngalh khawh a si. Rul hna zeitindah miṭhalo nan si ahcun nan kaa in biaṭha cu a chuak khawh lai. Kaa nih cun lungchung i a khatmi kha pei a chim cu. Miṭha nih cun thil ṭha a khonmi chung khan thil ṭha a chuahter hna i miṭhalo nih cun thil ṭhalo a khonmi chung khan thil ṭhalo a chuahter hna tiah a ti. Jesuh Khrih nih hi zawn ah a chimmi cu thingkung le a theitlai in a van langhter i thingkung nih a langhtermi cu kan thinlung kha a si. A theitlai cu kan kaa kan bia kha a si. Thingkung cu a kung a ṭhat ahcun a thei a ṭha ti. Sihmanhsehlaw a kung a ṭhat lo ahcun thei ṭhalo kha a tlai ti. Cu ve bantuk lei hi a ṭhawng tukmi a si natein lei a uktu cu thinlung a si. Kan thinlung a ṭhat lo, kan lungput a ṭhat lo ahcun kan lei, kan hmurka nih khan a ṭhat lomi te kha chuah ve ko lai. Kan thinlung a ṭhat, kan ruahnak ṭhat cun kan lei nih khan bia ṭha, bia dawh, thangṭhatnak bia kha a chuah ve ko lai. Cucaah cun kan lei hi kan hmang thiam, kan lei hi kan Pathian nih a duh ning tein kan hmang thiam a hau. Lei cu a ṭhawng tuk natein lei cu thinlung sal a si. Na lei nih hin amah duhmi paoh a chim lo. Na thinlung nih chim seh a timi paoh kha a chim. Thinlung sal a si. Cucaah cun kan hmurka in a chuakmi bia hi kan thinlung in a chuakmi a si caah kan thinlung hi Pathian bia kan pek a hau. Pathian bia tampi na thinlung ah na pek i thangṭhatnak tampi na thinlung ah na pek cun a chuak dingmi kha bia thangṭhatnak bia, lawmhnak bia, thluachuahnak bia kha a si ko lai. Jesuh Pathian nih a chim hmasa bikmi bia, minung sinah a chim hmasa bikmi bia zei bia dah a si? Thluachuahnak bia a si. Pathian nih Adam le Eve a ser hna i a ser cangka hna in zei bia dah a chimh hmasa cem hna ti si ahcun thluachuah a pek hna ti. Minung a kan ser cangka in a chim hmasa bikmi cu soisel thangchiat zong si loin thluachuah a pek hna tiah a ti. Cu nang le kei cu zingka kan thawhka tein kan chim hmasa bikmi cu zai zai colh kha si ko. Kan van i pumh hawi si kan um tikah kan hmurka a chuak hmasami cu mi chiatnak, mi thangchiatnak chim, mi soiselnak bia kha a si. Sihmanhsehlaw Pathian bia minung a ser cangka in hmuh a chimmi cu thluachuah a pek hna. Genesis a ngan pakhat a hme 28nak kha thluachuah a pek hna tiah a ti. Cucaah cun nangmah le keimah zong hi kan hmurka hi midang thangchiatnak, midang soiselnak, midang chiatserhnak si loin midang thluachuahnak, thluachuahnak bia kan chim a hau. Pathian cu muihnak kha a hmuh i vawlei a ser lio ah khan a muimi kha a mui tuk ee tiah a ti lo. A mui tukmi kha hmuh le ceunak um seh a ti le ceunak a um. A bia in ceunak a ser. Cu ve bantuk nangmah le keimah zong hi bia hi kan hmuh duhmi kha kan hmuh duhmi kha zumhnak in kan chim thiam kha biapi tukmi kha si. Na hmuhmi lawngte nan sining lawngte na dam lo i ka dam lo ti peng na chim si ahcun na dam lo peng men ko lai cu. Asinatein zumhnak in a dammi, a ṭhawngmi, a fimmi, teitu ka si ti kha zumhnak in kan chim si phungthluk bia kan hmuh bantuk in na bia theitlai cun na co na ei te lai ti kha si caah hin zumhnak in kan hmurka hi thluachuahnak bia thangṭhatnak bia chim hna usih ti hi van chim ka duh. Fale hi zei hi dah aa lawh ti cun bank a khongh bantuk he ka tahchunh. Bank a khongh he an i lo. Nan fale hi hika ah mi tampi kan fale hi bank a khongh bantuk an si. Bank khongh ahcun zeidah a si? Phaisa kan thun ahcun a tam deuh kan chuah. Biaṭha na fale sinah khan biaṭha thluachuahnak bia positive word ṭhatnak bia kha tampi na chim ahcun deposit na thun bantuk si. Na bank i deposit phaisa na thun bantuk khan na fale kha sikcak lawngte si loin ka fa na fim tuk na fel tuk naa dawh tuk ti thangṭhatnak bia le positive word zumhnak bia thluachuah na pek hna Bawipa nih thluachuahnak in pe seh Bawipa nih an dawt tuk tiah na timi hna kha an nunnak ah deposit phaisa na thun bantuk khi a si. Cu si loin na chimh har ning le khi anmah he khin zoh hmanh khi hawi fale cu ti i na soisel hna i na tahchunh hna i na mui he ti hrawnghrang lawngte na tin cun deposit na chuah si an chung i a ummi potential kha na zuhpiak a si. Anmah zong kha phunnak an ngei i confident an ngei lo chin lengmang, ralchiatnak an ngei chin lengmang kan soisel tuk hna tikah. Cucaah cun kan fale chungah hin positive word biaṭha thluachuahnak bia zumhnak bia tu hi tampin chim hna usih law midang fale he kan tahchunh lengmang ding an si lo. Cu bantuk kha bantuk na si lo e tiin soisel lengmang si lo kha bantuk cu anmah lila kha withdraw kan tuah khi si. An chungah confident potential kan an ngeihmi kha an an langhter kho lai lo. Cucaah cun an chungah hin deposit tampi in thun ko hna usih. Thluachuahnak bia an sinah tampi chim ko hna usih. Soisel thangchiatnak bia, chiatserhnak bia si loin thluachuahnak bia hi fanu fapa midang sinah tampi chim ko hna usih. Cucu deposit kan chiah bantuk a si i tampi theipar a chuah tiu ding kha a si. Cun bia hi zei hi dah a lawh ṭhan sin thlaici he aa lo. Cucu Bible zong nih a van chimmi kha si ko. Na bia theitlai cu na ei lai ti. Cucaah cun theitlai cu thlaici a um caah khan thei a tlaimi kha si i bia cu theitlai he khan a tahchunh. Thlaici cu thil ṭha kan tuh si ahcun, sorry, mai kan tuh si ahcun mai kha kan ei ko, mai kha a tlai ko. Zil kan tuh si ahcun zil, hmaihrem kan tuh si ahcun hmaihrem. Cu bantuk nangmah zong kha na bia hi thlaici bantuk a si caah chiatnak bia lawngte, harsatnak bia lawngte, soiselnak bia lawngte si ahcun khakha chim awk kha a chuak peng, a tlai peng ve ko lai. Soiselnak bia lawngte na chim si ahcun soisel awk kha, thangchiat awk kha a um peng ko lai. Mi kong ceih lawngte sin mi kong ceih ding kha tam chin lengmang khan na sin rak phan ko lai. Sinatein thluachuahnak bia kan chim i mi an ṭhatnak bia kan chim cun mi ṭhatnak chim ding kha na hngalh chin lengmang ko lai. Lawmhnak bia, bia ṭha bia dawh chim kha na chim lengmang cun chim ding kha a tam chin lengmang ko lai. Cucaah bia cu thlaici bantuk a si. Bia cu na biachim theitlai cu na ei lai tiah a ti. Lente aa celh pah dih mi lawngte kan si ko i thaizing sport day phunphai silo sile civui kan ngei lai i voksa khim nawn te a thau khim nawn te kan ei si ahcun volleyball bek mi zong thangpi zong theih ko lai. Kan i hlok zong ah hi kan dat kan tla colh lengmang. Bawhlung kan chuih zong ah mit hleinga 20 hrawnghrang ping khin cun kan tli kho ti lo. Cucu a zan i kan eimi ruangah khan kan eimi rawl ruangah khan si ko. Chiti tam tuk, vok thau tam tuk kan ei si ahcun a thaizing lente kan i celh bak ah khan kan eimi theipar kan zun, kan zun colh ko. Cu ve bantuk kan bia zong hi bia ṭhalo kan chimmi a si ahcun bia ṭhalo te kha a theipar te kha kan zun te ko lai. Thluachuahnak bia kan chim si ahcun a theipar te kan zun te ko lai. Bia ṭhalo kan chim caah ahcun thlaici bantuk a si caah a theipar na zun hlan tiah i ngaihchih zokzok kha biapi tuk. Mi thang na chiat si ahcun lonak bia kan chim si ahcun a hram a thlak i a kung a keu i thei a tlai hlan ah khan Bawipa sinah ngaihchih in thla kan cam i a thei hram a kheuh a kheuh hlan ah kan i ngaihchih kha biapi tukmi kha a si. Cucaah cun ṭhatlonak bia, chiatserhnak bia, bia ṭhalo kan chimmi vialte kha Bawipa sinah i ngaihchih ṭhan hna u sih ti kha van chim ka duh. Kan hmailei hi caan tampi ahcun kan hmailei caan hi thluachuahnak bia atu na chim atu kan sining hi a luan cia i na bia theipar zong a si khomi si a fiang ngaimi cu atu kan sining kan dirhmun hi a luan cia i nikum na bia hmai a luan cia na bia theipar zong si kho men mi si. Cucaah cun kan hmailei caan hi thluachuah pe hna usih, kan bia in thluachuah pe hna usih. Bawipa thawngin a dammi, Bawipa thawngin a ṭhawngmi, Bawipa nih a kan umpi lai thluachuahnak bia chim hna usih law hmuh na duhmi kha chim hna usih. Na hmailei ka hmailei hi chiatserh si loin thluachuahnak pe hna usih. Thangchiatnak, soiselnak, biaṭhalo kan chim si kan hmailei caan khi chiatserhnak kan pek bantuk a si. Zeicah cun khakha kan zun te dingmi, kan ei te dingmi kha si. Cucaah cun kan hmailei caan hi thluachuah pe hna usih. Ṭhatnak bia, Pathian bia, zumhnak bia in kan hmailei caan hi thluachuah pe hna usih ti hi van chim ka duh. Phungthluk bia 13 a hme pathumnak ah na biachim kha i ralring law na nunnak kha naa veng kho lai. Ralrin loin bia a chimmi nih cun amah lila kha aa hrawh ko tiah a ti. Na nunnak na biachim kha i ralring law na nunnak naa veng kho lai tiah a ti. Kan bia nih hin midang nunnak a hrawh khawh lawng si loin kanmah nunnak zong a hrawh kho. Ralrin loin bia a chimmi nih cun amah lila kha aa hrawh ko tiah a ti. Cucaah cun kan bia hi a biapi tuk. Israel mi hna ram ngiatu 12 hna kha Kanaan ram an va ngiat tikah khan zumhnak lei kong cu van chim ko van um ko seh law minung pahra nih cun kan tei bel hna lai lo, kan lut kho bel lai lo ti kha an chim. Caleb le Joshua minung pahnih nih cun kan tei ko hna lai, kan lut kho ko lai, Bawipa thawng in kan tei lai ti kha an chim. An bia theipar an pahnih tein an ei ve. Kan tei bel hna lai lo, Kanaan ram ah cun kan lut kho bel lai lo timi hna kha an lut taktak lo. Kan tei ko lai, kan lut khawh ko lai, Bawipa thawng in a timi hna cu an bia bantuk tein Kanaan ram ah an lut i thei an thei zeiti lai teinak an hmu. Cu ve bantuk nangmah le keimah zong hi kan bia ah hin thluachuahnak tampi a um cang. Kan bia hi thluachuahnak bia, thangṭhatnak bia chim ko hna usih ti hi van chim ka duh. Ziam ngan pathum am hi pahranak ah thangṭhatnak bia le chiatserhnak bia kha kan kaa pakhat chung cun an chuak. Ka u le ka nau hna, hiti hin cun a si awk a si lo. Cerh pakhat chung in ti thlum le ti kha an chuah ṭi bel lo. Ka u le ka nau hna, theipi kung nih oliv thei a tlai bel lo, mitsur ruang nih theipi a tlai bel fawn lo, ti al zong nih ti thlum a chuahter kho ve lo, tiah a ti. James nih a timi hna cu zumtu mi hna kha thangṭhatnak bia an i pumh lio Bawipa thangṭhatnak bia an chim an chuak tikah chiatserhnak bia bia ṭhalo khan chim i a timi hna cu hi a si ding a si ṭung lo. Kan hmurka Pathian kan thangṭhatnak, Pathian kan lawmhnak hmurka in hin chiatserhnak, midang chiatserhnak zei chim cu a si ding a si ṭung lo ti kha si. Kannih cio zong hi pumh lio ah cun Pathian cu ka dawt tuk ko nain ka innpa cu ka hua bak hna. Ti fawi a fawi ve lo cu te. Si Pathian Sunday ah Pathian kan thangṭhat, thla kan camnak Bawipa ṭha a zungzal in kan ti. Thangṭhatnak ah kan zapei kan beng i Pathian thangṭhatnak nan hmang i a thaizing ah cun Malay holh hrawnghrang ah Malay kan kal lio kha ka lung ah van chuak i bia ṭhalo le bia dawh lo le bia chiatserhnak bia lila kha kan hmurka tampi a chuah tawnmi kha Jeim nih cun a si awk a si lo. Nan bia hi thluachuahnak bia, midang ca ngaih a nuam i nangmah ca zongah thluachuahnak bia a si ding kha kan a si ding kha Jeim nih a kan fialmi kha a si. Lei nih hin thah khawhnak, hrawh khawhnak lawng si loin damh khawhnak, nunh khawhnak, ṭhawnnak zong kha a ngei ti kha Phungthluk bia ngan 12 a hme 18nak ah khan kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun kan hmurka hi Mi kong ceih kan huam tuk si ahcun ceih ding kan chimh hna lah. Mi kong nangmah kong si lomi ahcun Jesuh kong tu ceih. Mi kan thangchiat, mi kong kan ceih ah khin kanmah kan i thangchiat rak si. Mi kong ceih cu mah le mah mah i thangchiat a si. Mi kong khi thatho tak in na chim ah khin mi zeidah na si ti kha a rak ngaitu nih khan aw hi kong hi cu nih hi cu ti kha a rak i fiang tuk cang. Rak i fiang tuk si ko mi kong kan chim lengmang mi kong chiatnak kan chim lengmang aw hi hi cu a rak na chimmi lian ah khan hi hi cu ti kha an rak in fiang tuk cang. Cucaah cun mi kong ceih cu mah le mah i thangchiatnak a ṭha bakmi a si. Cucaah cun mi kong ceih kan huam a si ahcun Jesuh kong tu ceih ko hna usih. Cucu zultu hmasa hna zong Jerusalem ah um kho lo khan an tlaih hna, an dawi hna tikah an kal le khua kip an phan le an phannak ah zei kong dah an i ceih ti ahcun Jesuh kong khan i ceih ti. Jesuh kong kha an phannak kip paoh ah khan an i ruah an ti. Cu tikah cun Khrihfa kha an karh chin lengmang. Cucaah cun kannih cio zong hi kan phannak kan umnak ah hin Pathian ṭhatnak, Pathian nih a kan dawtnak kong tu hi chim deuh ko hna usih law Pathian zaangfahnak vel tu hi chim deuh ṭhatnak bia tu chim deuh ko hna sih. Mi kong a simi anmah ca zong a hlawknak a si lo, nangmah ca zong a hlawtnak a si lo. I huatnak, thangchiatnak, rawhnak ve ka si mi kong kan ceih hna tik anmah zong kha an rawk kanmah zong kha kan rawk mual anmah zong mualpho kanmah zong kan thangchia. Cucaah cun thluachuahnak bia tu kha chim ceih ko hna usih ti kha van chim ka duh. Caan tampi ahcun keimah zong ka holh tlawm ngai na ti khin chim ding khi ka ngei pah lengmang ve cu a chuak pah lengmang ve la ti ve hna ning lo hei ti hrawnghrang mu ca van tial ve ning lo hei ti hrawnghrang khi ka lung ah chuak ve ko nain ka thinlung te khin Thiang Thlarau nih ti lai maw a hau lo cu timi te khi ra chim duh hlah hei ti hrawk ti te khin ra i ṭhatnak bia chim khawh ka chim khawh lo hmanh ah chiatnak bia hi cu a si khawh chungin chim lo kha kaa zuam. Zeicahtiah kan chimmi theitlai kha kan zun te ding a si caah hin ṭhatnak bia na chim khawh lo hmanh ah chiatnak bia chiatserhnak bia hi cu chim lo ka i cip ko hna usih ti hi van chim le van sawm kan duhmi hna si. Zeicah siah cun kan bia theipar hi kan zun te ding a si. Nunnak bia a si. Bia nih hin thah khawhnak le nunh khawhnak ṭhawnnak a ngei tiah a ti. Bia, nunnak bia cu ahodah a si? Jesuh Khrih a si. Nifatin te kan nunnak ding caah hin zumtu kan nunnak ding caah hin nunnak bia a simi Bible ca kan rel a si ahcun nifatin te kan nunnak ah hin kan hmurka in a chuakmi hi midang ca nunnak a si lai i midang ca thluachuah a si lai kanmah ca zongah thluachuah a si lai ti kha tuzan ah thawngṭha kan i ruah khawhmi si lo kan zate ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek.